Ja meie kolmas mäng, mida me Pärnus toimus Puff Openilt, ITF-i 10 000 dollari turniirilt üle kanname. Täna on paaris mäng. Poolfinaal nimelt ja vastamisi on Mattias ja Kristoffer Siimar. Servibki praegu Mattias. Ja vastased on 30-15. Ja vastased on Anton Pavlov ja Martin Valdo Randpere. Praegu Randpere mängis võrgus hästi. Nii et selle mängu võitja jõuab finaali. Nii et igal juhul üks Eesti paar, ühte Eesti paari minimaalselt me finaalis näeme. Nimelt on ka veel see moment, et on täiesti võimalik ka täis Eesti finaal, sest et kõrvalväljakul on samal ajal alanud ka kohtumine või algab just kohtumine Kenneth Reismann, Niels Lootsma ja Vene paari Vitali Kozjukovi Lia Lebedevi vahel. Et noh, nüüd mitte päris nüüd Eesti selles mõttes, et Reismann mängib ikka hollandlasega. Parimal juhul on neljast mängist kolm eestlast finaalis. See oleks sellepärast juba hea, et siis keegi tooks võidu koju. Eelmine turniir Tallinnas paaris mängus nimelt Kenneth Reismann, Niels Lootsma võitsid teatavasti. Ja eilsetest paarismängu veerand finaalidest oligi kõige dramaatilisem oligi Niels Lootsma Kenneth Reismann võit teisena asetatud Isak Karvitsoni ja Tomislav Draganja üle 6-7, 6-3, 12-10. Vastastel oli ka üks matchpall. Kõik siin pealt vaatajad istusid nagu nõelte peal. Ja nüüd tõrjub Pavlov auti otsustav punkt oli. Teatavasti paarismängus on erinevus üksikmängu reeglitest. Kui on tasamäng, siis tõrju ja paar saab valida, millisesse kasti servitakse. Ning kes selle otsustava punkti võidab, ongi keimi võitnud. Mis see tähendab seda, et kui mõni paar juhib 40-15 või siis ta sisuliselt omab kolme keimpalli ja vastavalt 40-30 sisust kahte. Siin paaris mängus murdepallide omamine, et kui seis on 0-40 näiteks servi peal, siis on olukord eriti raske, sa pead 4 punkti järjest võitma, et game päästa. Aga nüüd asus servi Anton Pavlov ja see pall läheb pikaks. 0-15. Kristoffer Siimar praegu üllatas Randveret, vaatame selle kordusest punkti. Ja natuke vajus võibolla tasakaalust. Teisele poole tasakaal läks ja ei jõudnud enam reageerida Randvere pallile. 0-30 koguni. Korralik serv 15-30. Seekord Kristoffer Siimari tõrje ei läinud üle võrgu. 30 tasa. Jälle tõrje läks siis. Siimar 40-30. Lahendatud lõpuks olukord. Ja 1-1 on esimest setis. Pavlov Randpere teekond on olnud sellepärast lihtne, et neil on reaalselt pidanud ainult ühe kohtumise. Esimest ringis wildcardiga turniirile saanud duets võitis Vene paari Jevgeni Listrato Vladimir Poljakovin, tegelikult päris korralik paar selline. Ja võitsid 4-6, 7-6, 13-11. Dramaatiline mäng oli. Ja veerandfinaalist said Pavlov Randpere loobumisvõidu
Anton Saitsev ja Jevgeni Tjurnevi käest, kes olid esimesena muideks asetatud turniiril. Aga seal oli põhjuseks Jevgeni Tjurnevi vigastus. Ta nimelt ka üksikmängus võttis ennast lõpuks maha, nii et ta ei saanud lihtsalt mängida. Ja servi kord on jõudnud Kristoffer Siimari kätte. 15-0 on nüüdil. Auti läks see välja, jah, 15 tasa. Ja Siimarid võitsid avaringis Kanada paari Pavel Krainiku, Anton Richardi 6-2-6-3 ja eile veerandfinaalis Dmitri Sitak Kristjan Tamme 6-2-7-6. Vennad Siimarid on harjunud palju koos paari mängima, tunnevad väga hästi teineteise liikumisi. Rantere. Ilusti Tartu turniiril, kus Randpere Pavlo jõudsid poolfinaali. Jätis nende mäng ka väga soliidse mulje just ja Randpere ületas väga hästi võrgus aktiivse mänguga. Siis kaotati hilisematele turniiri võitjatele kolmes setis. Sees. Ja 15-40 murdepallid. Ja tegelikult jaa. Tõrjetud Eesti. Ja servi murre leidis aset. Pavlo Randpere juhivad 2-1 esimeses setis. Paaris mängija on väga dünaamiline. Kiiresti toimib. Tõeline punktid toimuvad ja vähemalt sellist ohtu ei ole, et mängu üks venida kolme tunniseks. No, üks peamine põhjuseid on loomulikult see otsustav punkt, mida kasutatakse, plus pika seti asemel, kus setid seis on 1-1, mängitakse 10. Big tie break, champions tie break, kasutatakse sellist väljendat samuti. No, kui me vaatame protokolle, siis tõesti päris sageli seda läheb ka oma tarvis. Raisma Lootsma, kes Tallinna turniiri paaris, mis võitsid kolm mängu neljast, lõpesidki tiebreakiga, nii et ta ei otsustava seti tiebreakiga. Nii, aga 2-1 ja servib Martin Valdo Randpere. Jätkas tee madalaks Randperel. 0-15. Tasa. Vahepeal siis siin mängude ajal õnnestus ka mõned intervjuud võtta. Mingil hetkel nad Delfi TV-s ka saavad nähtavaks. Üks siis vestuspartneritest oli Belgia treener Oliver Rokus. Koos Tiina Postiga intervjueerisime teda. See huvitav vestlus. Nii et kui see lõpuks on valmistatud ette, saate kindlasti ka seal kuulata näha, mida Belgia treeneril oli öelda. Lisaks sellisele üldisemale jutule lühike vastus ja kommentar ka Kennet Raisma kohtumisele Clement Gensi vastu. Meie noorteni sisse hea võidu. Sai hea võidu ja siin kohtunik, joone kohtunik luges auti, aga puki kohtunik ütles, et oli võrk, aga luges servi samas sisse, nii et tuleb esimene serv kordamisele. Ja muutis sisuliselt siis joone kohtuniku otsuse. Vaatame selle punkti ära. Nüüd oli õnne. Võrgu puude 30-15. Ja teine intervju oli näitleja Seppo Seemaniga, kes praktiseeris siin turniiril ka see ennast joonekohtunikuna. Mulle tundus küll, et ta oli joonekohtunikuna kindlasti rohkem pabines kui näiteks näosaates. Ega see lihtne ei ole, vastutus on suur.
sügav rabak oli praegu. Ja 40-15. Kõrval väljakul Lootsmaa Raismaa mängus Kozjukov Lebedevi vastu on seis 2-2 esimeses setis. Ei nüüd ei surnud maale ei Pavlov ja Pavlov taganes, et noh, ühte pidi võibolla aru saada, et ta päris kahuri liha seal, kahuri lihana ees olla, aga natuke liiga palju taganes ja siin oli juba raske mängida. Valli 40-30. Super serv Randperelt ja 3-1 Pavlov Randperele. Ja kõrval väljakul Nils Lootsmaa pommitab niisuguse serve, et vene mängijad ei saa seal tõrjega ülakama. Ma püüan teid hoida kursis siis ka. Kenneth Raismaa Nils Lootsmaa mängu seisuga, lisaks sellele nähtavale mängule. See läheb palju kauti. Ja 0-15. Kõdagi taktikaliselt on praegu Pavlov Randpere mänginud veidi küpsemalt seda kohtumist ainult esijalgu. See mäng, mida te näete, on tänaseks viimane kohtumine, millest ülekanne tuleb homse päeva ajakava valmis veel ei ole, aga isegi täitsa võimalik, et üksikmängu poolfinaalid hakkavad alates kella 2, et muidu tavaliselt on kell 12 olnud mängude algus ja esimestel päevadel lausa kella 10-11. Siis soovitan teil keda huvitavad siis homsed poolfinaalid, et vaadata loomulikult Kenneth Raismaa mäng on väga hea tõrje, fantastiline, mitu korda on Randpere tagaga poolelt hästi tõrjunud, väga ilus kindlalt kontrollitud lööks ja midagi juhuslikku, et tasa 30 tennise liidu kodulehekülg või siis itftennis.com, et ohtus paari võibolla tunni jooksul sinna ilmuvad ilmub homse päeva ajakava meeste poolfinaalidest üksikmängust tuleb kindlasti ka Delfi TV's pilt plus siis ka paarismängu finaal, et laupäevale peaks jääma ainult üksikmängu finaal. Väga kindlalt mängitud. Teist kordselt mullavad vastase servi Pavlov Randpere, juhivad 4-1. No, kahe murdega juba peal, nii et siin esimene set on küll nüüd neile minemas. Üksikmängus siis nii veel lisainformatsiooni või kui keegi ei ole jõudnud jälgida meie ülekandeid või vaadanud internetist tulemuste kohti infot, siis Kenneth Raismaa see hea võidu Bergse Clement Kentsi vastu ja kohtub poolfinaalis, peaks kohtuma siis ja Antal van der Duymiga. Selline hea väga huvitav mäng oleks näha, et tõenäoliselt seal mängus on dikteerivamas pooleks saab olema van der Duym. Ja aga tänase esitusjärel ütleme nii, et Raismaa on suuteline lahingut vastupanu osutama. Hoiame talle pöialt.
Vladimir Ivanov paraku kaotas Peter Michnevile, tšehhi tennisistile. No, muidu on Randpere ilusti mängimas, nüüd oli veidi ebanastunud löök. Liiga ülevalt alla lõi ja... Aega just kui... No, aega palju ei olnud, aga see tavaliselt ta saab selle löögiga paremini hakkama. Ja no nüüd... Nüüd ei jõudnud midagi teha, 15.30. Aga kõrvalväljakul on murdepallid vene. Nii et Raisma serv rippub õhus, 0.40 oli. Ja noh, räägite enne, et see vene paar võibolla ei ole nii väga, esialgu tundub, et ei ole nii tugev, aga... Eks nad kõik sellised ühtlased paarid on ja nüüd... Serv oli suht reketi peale, Kristoffenil oli peale, 15.40. Ja murdsidki Kozjukov, Lebedev, Raisma servi, nii et Lootsma Raisma on esimest setis 3-4 taga. Aga jah, nad siimarid suutsid ühe breigi tagasi mängida, nii et 4-2 on Pavlov Randpere edunumbrid. No võibolla tuleb siin mingi pööre. Ühe breigiga maas olla, pole veel mingi katastroofilist. Kergelt läks see serv ära. Kaks Kristofferi löök ja 15. Ja Michnev, kes võitis Vladimir Ivanovi, kohtub väikest viisi võibolla üllatusmehega poolfinaalis rootslase Isak Arvidsoniga. Eile nägime tema mängu paaris mängus, kus ta Draganjaga, Tomislav Draganjaga alistusid Raisma Lootsmale. Need asetamata mängijad on ühel pool finaalis ja Raisma ka on asetamata mängija. Asetatud mängijatest jõudsid pool finaali jõudus ainult Antal van der Duim, hollandlane, kes Tartu turniiri võitis. Tallinna turniiris kukkus juba 16 hulgas välja. No nüüd ei klapi kuidagi, saa Raisma Lootsma. Särts on puudu nendes mängus kõrval väljaku. 30 tasa. Ja nüüd on see küsimus, et kas ta nüüd lõi... Jaa. Huvitavas kordus näha, aga jah, tõenäoliselt siin praegu oli see probleem, et mängis lõi reket, võib peale löök üle võrgu minna, võrku puudutada muidugi ei tohi, aga kui ta puutus palli vastase poolel, siis on jah, see oli, siis on õige otsus kohtuniku poolt. Üks juhus on ainult, kus siis võib ka palli puutuda vastase poolel, on siis, kui näiteks vindiga lendab pall tagasi, näiteks te lööte omalt poolelt palli ja teiselt poolt tuleb selline niisuguse suure vindiga, et ta tuleb nagu just kui pall teile tagasi võrgu pealt, siis võib. Siis on vastase lõigus ka reketiga palli puutuda teispool võrku. Sellised juhused muudeks on ka täiesti tuleb ette. Ja reaktsiooni pealt praegu Randpere mängis hästi ja ikkagi murdsid nad lõpuks selle servi. Ja enam ei reageerinud Mattes. Ja 5-2. No nüüd on jälle ikkagi kahe breigiga ees.
fantastiline mäng praegu. Vaatame. Tegelikult ega siis Kristoffer ei mänginud ka sugugi halvasti, et reaktsiooni pealt mitu palli tagasi lööma, aga muidugi eelistatum positsioon oli siin Randperel ja ta kasutas selle olukorra ära ja juba jälle 0-30. Latvalt suurtes raskustes on Mattias Siimar just oma servi hoidmisega. 15-30. Sest ega neil nüüd uuesti oma servi ära anda. Ei ole hea sellepärast, et 6-2 on juba set kaotatud. Nii palju siis Raisma Lootsma mängust, et seal on 7-4-4, et õnnestus tagasi murda. Vastase serv. Game seisu mu endil ei tea, aga game sisest seisu on. Ja ikkagi murde pall. Tasa otsustav punkt. Ütleme nii, et lopp oli hea suhteliselt, aga jäi sinna taha toppama. Näeme nüüd, jäi ikkagi toppama ja joon oli ka vaba veel. Õigel hetkel Kristoffer liikus, siis juba hakkas liiga äärde püüdis Anton lüüa. Kas mind enne lööki pole väikse pausi teha? Aga põhiline on see, et minu mõnest, et Pavlov jäi lihtsalt toppama selle ette liikumisega. Siin on see kõrgemas punktis palli lüüa ja veidi lihtsamalt. Hea võimaluse. Lasid praegu käest. Lasi käest Pavlov. Nüüd Siimarid 1-0 teises setis juhtimas. Ja Raisma Lootsma õnnetult see, et sai jäid, ja Raisma kaotas oma servi seisul 3-3. Siis suudeti murre tagasi teha, aga nüüd korra kaotati ka Lootsma serv kõrval väljaku. Hästi. Ai. Jaa, üritas peenelt mängida, aga pingutas veidi üle. Ja nüüd kohati tuleb, aegajalt tuleb Randpere sellised vigu sisse. Ja muidugi selles pahal hetkel, et 15 tasa ja
järgmise punkti kaotamisega saaksid siimarid kolm murdepalli. Ja nii ongi. 15.40. Out ja murre sai tõeks ning 2-0 juhivad siimarid teises setis. Ja kõrval väljakul paraku ja 6-4 esimese seti kaotsid Raismaa Lootsmaa. Kozjukov Lebedevil, aga noh, nüüd hakkas teine set seal. Loodetavasti suudavad tasakaalustada seisuning, siis juba nagu harjumuspäraseks saanud tiebreakis võit ära võtta. Oi. Fantastiline. Vaatame kordusest, milline tõrje oli. Ja no enam paremini tõrjud ei anna, et siin. Üks kõik, kes oleks seal teisel pool olnud, oleks see punkt käes olnud. Olnud, jah, üli 15. No mul tahavad kohe tagasi murda. Tõrje läheb olt. Kõrvalväljakul on jälle õnnetult alanud see teine set, et Raismaa Lootsmaa Lootsmaa servi on hoitud turniiride siin kahe turniiri jooksul väga kindlalt, siis nüüd loovutati kohe teise seti alguses Vene paarile Lootsmaa servi ja siin küll muidugi Eesti paari vahelist mängu on ka hea vaadata, et kui kaks Eesti paari mängib ja see on üks põhjused, miks me üle kanname mängu. Nüüd kolm murdepalli on seivitud endade siimarite poolt. Üks on veel jäänud, nüüd see punkt otsustab, kas nad saavad 3-0 ette või... Hästi. Kristoffer Siimar ja ikkagi suutsid oma servi. 0-40 olid taga ja suutsid hoida 3-0 teises seti sees. Esimene set Pavlo Randperele 6-2. Et samas võibolla sellise emotsionaalses plaanis Lootsmaa-Raismaa siin ees mänginud, siis tundub, et võibolla see oleks ka nagu annud neid vähe lisa särtsu juurde. Aga noh, keda sa ikka eelistad, et praegu me näeme kahte Eesti paari mängimas. Ja Raismaad me oleme üksik mängus täna juba näinud, et selles mõttes on õigustatud valik. Aga Vene paar päris sitke, seal ma vaatan, et ei ole lihtne Raismaa Lootsmaal.
No. Tõesti võib-olla oli out. Nii esmapilgul tundus, et ei ole pall, aga kiiresti kõik see päris jalgadesse tuli ka see pall, et raske näha. Ja no aga juba Pavlov oleks võinud ehk ära lahendada. Randpere jäi natuke kaugele, vaatame ja siit tuleks võinud veidi pikemalt lüüa. No, pigem lihtviga siis. Lihtvigaks kvalifitseerub see löök. Eks siis automaatud 30 tasa. Ja lopp. Rüsti taha ja on juurde hästi löödud. Selles mängus me oleme näinud päris palju tõsteid ja just eelkõige Pavlov Randpere esituses. Eelkõige. Aga ka Siimarid on seda praktiseerinud. Ja nüüd 30. Kolm üks Siimaritele. Aga jah, huvitav, et Mattias Siimari servi gameid on. Ja siin oli õnne muidugi. Aga et nad lipuvad kogu aeg selles mõttes õhus, et seal tekivad variandid Pavlo Randpere. Tasa. No, selge, et siin lõpuks ikkagi lahendus tuli. 30-15. Thank you.
4-1 juhivad Siimarid teises setis. Ja kõik liigub ikka tõesti selle, kuidagi setid on selles mõttes võrdsed, et ühes setis olid Pavlo Randpere kindlamad ja murdsid mitu korda Siimarite servi. Ja siis nüüd on jälle vastupidine olukord. Ja 5-1 juhib Siimar. Mattias ja Kristoffer juhivad teises setis. Nii et kipub minema otsustavasse setti. No ei tahaks ausutades uskuda, et siin Siimarid annaksid veel selle setti ära. Kristoffer Siimar servi. No ja nüüd ei ole kaotada enam midagi. Mis näitab, et tundus, et oli võrgu trips, tundus Mattia sellega. Teist. Apelt auti praegu Randpere löök, vaatame. Oi, siit on väga raske. Siit on väga raske seda nüüd hinnata, kas see oli sees või auta, aga väga piiri kõrval tegelikult oli, piiri juures. Ja. Ja õige lahendus, jah, aga sealt tuleb üks kõige paremad lahendusi on lähedal võrgus seisvale mängile. No rahvakeli öeldes nii enda kõhtu lüüa ja sealt seal väga raske reageerida. Rääkimata sellest, et pall paika panna. Aga rõõmusõnum, või noh, mis rõõmusõnum, ütleme hea sõnum pigem kõrvalväljakult, kus Raisma Lootsma suutsid tagasi breikida. Ja teises setis on seis 2-2. Esimesed nad kaotsid 4-6. Nüüd on 2-2 ja Lootsma servib, nii et noh, me ikkagi loodame seda, et tuleks maksimaalselt eestlaste finaal paaris mängus. Tundub, et seal Raisma Lootsma on vaikselt niisugust eneseusku taastamas. Korralik serv Kristofferilt ja 40-30 kaksid palli. Ja see
set saab läbi, siis tuleb 10. Tie break. Ja nii on. Esimene set Pavlov Randpere 6-2, teine set Siimar Siimar 6-1. Ja nüüd ootab meid ees mõnede meelest Lotterie Allegri 10. Mängitav Champions tie break, aga no, päris see nii ka ei ole, sest tegelikult kui näiteks võidetakse 10-6, siis mängitakse 16 punkti. Huvitav, kas maailmas on arvutatud statistiliselt, et kui palju keskmiselt mängitakse tavapäraselt punkte ühe keimi võitmiseks, aga noh, teatavasti vaja 4 punkti ju võita. Ütleme nii, et see võibolla jääb sinna kuskil 6 punkti juurde. See tähendab seda, et sisuliselt kui on 10-6, näiteks 16 punkti, mängitakse peaaegu et 3 keimi. Kui võibolla päris ühepoolne tiebreak on, siis on tõesti läheb kiiresti. Ai, nüüd noppis Randpere täiesti uskumatu, no see on refleksiga, ta tõenäoliselt niimoodi ei tahtnud teha, aga lihtsalt automaatselt, nagu vahest korvpallis, hakkad näppama seda pallik, mis on auti lendama, siin täpselt analoogne olukord, nii et 1-0 juhivad Siimarid ja üks mini break on tehtud. Nendel oli pigem õnne ja ka vastane tegi jämeda vea. Ja serv 2-0. Ja või siis on näiteks, kui eile Raismo Lootsma võitsid 12-10 otsustava seti, siis kui mängiti 22 punkti, no see on sisuliselt rohkem, vähem minimum 3 keimi jagu. Seega Fortunast ka nüüd päris ei saa rääkida. Nüüd tegi topelt vea, nii et mini breikidega jälle võrdne seis. 2-1 Siimaritele. Lihtsalt küsimus on selles võibolla, et tiebreakides on ühe punkti kaal, siis eksimuse kaal võibolla suurem. Ja 2-2. Hea serv Randperelt. Oi, super mäng praegu Randperelt. Ootame, kus Kristoffer seisis. Jah, seal ta liikus keskele. Jah, eks paaris mängus peab võrgumängija, peab liikuma ja vahelt lõiked tegema, aga no, ma ei oska öelda, kas siin kohas oli see õige, aga isegi kui see pall oleks nüüd lennanud rohkem kehas, oleks ka sugugi lihtne olnud Kristofferil. 3-2 Pavlov Randpere. Episoode. Kõrvale väljakul on siis 3-3. Ja neil on 3-3 siis keimides, aga meil on otsustava seti taibriigis 3-3. Kõrgeks ei, Mattia saab olla ja
ei tulnud selle päris välja ja on järgmine situatsioon on juba keeruline ära reageerida, nii et 4-3 Randpere Pavloviga jälle nad on minipreigiga peal kui alguses võtsid minipreigi Siibarit olid minipreigiga ees, siis nüüd on vastupidi Kõrvali S ja 5-3 No super mäng praegu Pavlovilt. Kristoffer liikus ette ja vist nägi ära selle silmanurgast ja näeme ja. No ütleme see võrku tungimine oli ka selline natuke laisavõitu. Ja sealt jäi hea nurk. No nii või naa oleks see raske palju olnud võrgu mängijal, aga selline laisavõitu natuke liiguti võrku ja hea lahendus Pavlovilt. 3-6, nüüd on 4-6. Siimarite poolt vaadatuna. Nii. 6-5. Ei ole veel siin midagi otsustatud. Hea serv Randperelt 7-5 poolte vahetus ja kõrval väljakub Raisma kerge ei olnud, aga hoidis oma servi see tähendab, et Lootsma Raisma juhivad teises setis 4-3 esimene seti nad kaotsid 4-6 peab siin kokku leppima, et kui mäng saab läbi et võibolla kas või kaug vaates, et ma küsin operaatorite käest et kui nüüd ütleme siin mäng ära lõpeb mingitki kujutist me ju näeme kõrval väljakult saame näidata, eks siis vaatame kui mäng saab läbi et kus mängivad siis Raisma Lootsma et oleks päris huvitav kas või mitte ideaal pildis aga vähemalt jälgida seda Tenni serv eelmine korda servis väga hästi servis. Eelmise punkti ja nüüd... Super, super mäng. Randpere on üldse mänginud, ma ütleksin selles kõige stabiilsemalt seda mängu. Tal ei ole selliseid suuri mingid ära kukkumisi olnud. Mõned eksimused võrgus olid, aga ütleme, väga palju efektsid punkte. Targalt mängib. Ja nad siimarid on ka head paaris mängijad ja aga täna mul tundub, et nüüd, kus hakkasin kiitma Martin Randpere, et see kuidagi nende reportaasid ajal kipub nii olema, et kui kedagi hakkad kiitma, siis liike pärast järgneb just vastupidine vilt avaneb. Mul tundub, et siimarid ikka ei ole tänases mängus ennast realiseerinud seda neid võimed, mis neil on. Seis on 6-8, midagi juhu. Ja nüüd on 8-7 Paolo Randperes, et siin piisab üks minibreik teha. Siimaritel minibreik tagasi. Võimalik päästa mäng. Tuletan meelde, et mängitakse finaali pääsu eest. Aga ei jäätud hea serv Pavlovilt ja Randpere jätnud võrgus midagi juhu see oleks. Kaks matšpalli. Ei ole mäng läbi. Kristoffer
mängis ka hästi nagu. Mänguline punkt. Mänguline match pall oli. Ja seis on 98 Pavlov Randperele. Aga vahe on selles, et nüüd servib Mattias Siimar, nii et täitsa võimalik viigistada seis. Ja peab tunnistama praegu, ei olnud lihtne löök Randperel. Ei olnud lihtne mängida seal taganurgas. Mängis väga hästi, madala palli. Jalgadesse Mattias Siimarile ja 10-8. Seega esimesed finalistid Pahv Openil Pärnus on Anton Pavlov ja Martin Valdo Randpere. Mängitleme neid selle puhul. Ning on ootavad oma vastaseid. Siin on kaadrid võitja paarist. 6-2-1-6. 10-8. Võidu numbrid. Venad Siimarid on veidi pettunud. Näemegi siin see punkt. No ja ei... Nii et muidugi Randpere mängis hästi, aga ega Mattias Siimari lööki olnud ka kõige. Jäi natuke lühikeseks ja oli aega Randperel. See on ebamugav löök üle võrgu taha viia. Ja nüüd taustal, kui te nüüd vähegi näete, toimub siis Kenneth Reismann-Niels Lootsmaa kohtumine